Om Swastiastu. Terima kasih banyak semeton sudah ikut bergabung di channel Céng Blong. Video-video ini sesungguhnya bertujuan untuk ikut ambil bagian dalam pelestarian budaya Bali, khususnya wayang kulit, serta ingin mengangkat nilai-nilai luhur yang terkandung di dalam ajaran agama Hindu. Dengan harapan, kesenian kita ini bisa menggeliat ambil bagian dalam gempuran budaya dan peradaban dunia yang bisa kita akses secara mudah oleh masyarakat saat ini. Sehingga wayang kulit Bali tidak terpinggirkan, bahkan tidak punah olehnya. Mari bersama-sama kita lestarikan budaya warisan leluhur kita yang adiluhung ini dengan klik subscribe, like, share, dan komen. Jangan juga lupa tekan tombol lonceng agar Anda tidak ketinggalan video-video terbaru dari kami. Terima kasih. Ngut, kayang hari purnama né kal teka né, sesungguhnya hari bersejarah bagi gaga, Ngut. Nénén malu bersejarah kénkén, Lem? Kayang purnama né ento nyén, Ngut, kaka jeg tulus wénten aku kén banjar dadi mangku. Dadi mangku, mangku dija to? Mangku di Pura Pangulun Balé Banjaré. Mimih. Kal ci memih. Sujatinné cang bengong, Lem. Kén nasib Mélemé cang bengong. Jeg betul-betul sukses hidup Mélemé, Lem. Sukses kénkén maksud ci to? Sukses dadi mangku. Dijané kaka asuk ci sukses to, dijané kaka asuk ci sukses to, dijané, dijané? Mélem awak jelema nanang kocongan kéné. Tulis Mélem sing nawang, apa buin mamaca, masih Mélem tusing bisa. Ulian Mélem demen masuk hari Minggu. Men? Jani jeg nadak mangkat dadi mangku. Kan sukses adané to Mélem, Lem. Ngut, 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 Ngut. Bendéran kaka sedang berkibar, Ngut. Bendéran kaka sedang berkibar. Ngut, Ngut. Nyanan yén suba kaka dadi mangku, Ngut, cai sing dadi ngawag-ngawag buin ngomong ajak kaka, pang sing jatuh nyén kesucian mangku né to. Maksud Mélem to éngkén to, Don, sing ngawag-ngawag? Cai ngomong apang alus, apang misi sor singgih basa, jeg jeg lam lam lem lem, kéto gén terus. Men éngkén patutné cang ngomong kén Mélem? Sugra dané jero mangku. Oh, sugra titiang jero mangku. Bebedan ci, sugra titiang jero mangku, sing ci dadéné mangku to. Jin dané, sugra titiang dané jero mangku. Oh, mai. Oh, kéto sepatutné cai nyén. Tur awak ciné, Ngut, agak bungkuk indik, Ngut. Oh, pang nyak maji masih ngenah kaka, Ngut, pang nyak maji. Oh, kéto. Oh, cai nawang, Ngut? Apa? Mangku né to pang ci nawang sujatiné panguluh umat, jan banggul betara. Da ci macem-macem nyén, tur nyampah-nyampahan gén mangkuné nyén. Maksudné éngkén? Cai apang hormat, apang tunduk kén kaka, Ngut. Sing dadi campah-campah kéto. Lem, icang dong sing ada nyén ngréméhan jabatan pamangkun Mélemé. Aselem kuku cang sing ada nyat cang ngréméhan. Men? Tapi orang itu menjadi terhormat, Lem, sesungguhnya bukan karena jabatnya to, Lem. Karena apa? Tetapi karena pribadi yang luhur. Mélem patutné disubané mawinten, apik ngaba pawintenané, da awag-awagina, apang tusing Mélem sendiri yang justru merendahkan jabatan pamangkun Mélem ento. Né cai jelema lengeh ajak ngorta né, ngudiang balik ci masalahné? Balik kénkén? Kaka kan suba diwinten, artiné kaka suba suci bersih lahir batin, kénkén ci? Misi suci bersih lahir batin. Moné kulit Mélemé lén kurap, lén kudis, misi bulénan tur maimbuh kutu air. Aduh, Lem, to asukan Mélem bersih, awak kulit cara dongkang, tur cara céléng belolot kéto. Ento asukan Mélem bersih. Kaka kan suba mawinten, Ngut, kénkén ci? Lem, mawinten ento ngidang sing ngilangin penyakit kulit Mélem ento. Hanya dengan berobat ke dokterlah akan ada harapan untuk bisa sembuh. Rajin menya mandi, membersihkan kotoran tubuh, ento mara saja bersih tubuh Mélemé. Dan itu pun Mélem harus lakukan rutin setiap hari. Duh, kéto? Karena setiap hari tubuh iraga to mengeluarkan kotoran, Lem. Maka rajin-rajinlah membersihkan diri, apang tusing cara kambing muyang bon mangkuné. Kénkén kambing muyang ada, Ngut? Sengir mangsit masem kecut nganti bangkes bangkes umaté tatkala Mélem ngetisin tirta. Loh, tujuan anak mawinten ento Ngut kan pang nyak iraga suci bersih. Betul to, Lem, betul. Tapi ingetan. Inget ngéngkén? Dugasé dasa lemeng Mélem kadén inget. Inget ento? Ketara ngecogin témbok nemen kurenan pisaga. Jani winten lantas dija tekané suci bersih lahir batin. Yan kéto satuan ciné kan rugi dadiné anaké mawinten. Ngudiang rugi? Sing nyak saja suci bersih lahir batin bener kén disubané suud mawinten. Lem, Lem, dingehang ja satuan cai, Lem. Mawinten ento adalah suatu prosesi yang dilakukan oleh umat Hindu dengan tujuan agar setelah diwinten dapat selalu mengendalikan diri terhadap hawa nafsu yang disebabkan oleh kotor-kotoran pikiran. Begitu. Oh, apan ikang manah ngarannya, ya ika witning indria, maprawerti ya ring suba asuba karma. Matangian ikang manah juga prihan kehartanian sekarang. Apa artiné to, Ngut, kejek ribet jasané to, Ngut? Sebab pikiran itulah sumbernya indria. Ialah yang menggerakkan perbuatan baik atau buruk, sehingga pikiranlah yang patut segera diusahakan pengendaliannya to, Lem. Oh, kéto. Mawinten ento, Lem, berasal dari kata inten. Men inten ento apa, Ngut? Sebuah permata mulia yang warnanya putih bersih, Lem. Sehingga setelah Mélem da winten, apang nyak cara permata inten ento selalu bersinar suci bersih dengan jalan mengendalikan pikiran, sehingga Mélem terhindar dari pelaku yang melanggar susila. Men anak-anak ané kéngkén gén harus mawinten, Ngut? Belum mempelajari ilmu pengetahuan, patut diwinten. Tujuannya, Lem, memohon wanugrahan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Akan dijadikan pemangku cara Mélem ené. Ya, harus diwinten to. Dadi tukang, dadi sangging, undagi, mangku dalang, balian, dukun, dan tugas-tugas lain, Lem, yang menuntut kesucian. Harus diwinten sebelumnya agar terhindar dari kotor-kotoran pikiran. Oh, kéto to, Ngut. Mawinten ento, Lem, sebagai proses awal atau tonggak atau momentum awal untuk menjaga kesucian diri secara lahir batin. Carané tawang Mélem? Éngkén carané? Adbirgatrani sudayanti. Manah satyena sudayanti. Widya tapa briham brahatma. Budi janena sudayanti. Apa to artiné, Ngut? Ngribet-ngribet bindut kekéweh aku ngerti to, Ngut. Tubuh dibersihkan dengan air, Lem. Pikiran dibersihkan dengan kejujuran. Roh dibersihkan dengan ilmu, tapa, dan kebijaksanaan. Yén suba Mélem ngidang kéto, ento mara madan suci bersih lahir batin. Sing ja mara suud mawinten, Mélem jeg langsung berubah suci bersih. Yan kéto orang ci, Ngut, yan iraga suud mawinten to ngudiang anak ngomong alus kén iraga? Ento artiné, Lem, masyarakat ento ikut menghormati prosesi sakral pawintenan Mélemé. Ikut menjaga agar Mélem menjadi suci, karena Mélem diangkat menjadi pemangku, penghubung alam sekala lawan niskala. Orang lain saja ikut menjaga kesucian pawinten Mélemé. To Mélem ngujang sendiri lantas sing bisa ngaba awak? Bah, celaka 13 lah Mélem dadi mangku, menjadi gunjingan masyarakat. Méh, jeg resem, serem ben ci, Ngut. Ingat, Lem, taman yang bersih dan indah kalau tidak pernah dirawat, lama-lama menjadi semak belukar. Atau semewah-mewah rumah, atau sebagus-bagus Mélem bikin rumah, kalau tidak pernah dirawat dan dihuni, lama-lama menjadi sarang hantu. Bah, yan kéto, Ngut, kal buin sangkep kaka krama banjar, Ngut. Ngujang buin nyangkep krama banjar? Kal ngorang buung dadi mangku, muntu kéweh persyaratné. Kaji gedé. Men pidan Mélem jadi semangat berapi-api ngorang nyak. Apa ngranang? Kan mangkuné ento masuk orang suci, Ngut, ya jelas iraga dihormati, Ngut. Di samping to, Éngkén? Dadi mangku to kan ada dik pemasukan tambahan, kéngkén ci? Pemasukan tambahan kéngkén maksud Mélem? Anu to, sarén-sarén banten to, Ngut. Bah, ada. Né mara Mélem jelema lenga buah né. Ngudiang lenga buah? Uli tondén dadi mangku pikiran Mélem ajak suba sasari lonto. Ento mula Mélem jelema pamrih, druaka pongah tur gila hormat. Yén saja kéto Lem, jeg luungan pamit awak Melemé da dadi mangku. Dadi apa asané kako cocok, Ngut? Melem sing sajan pacocok dadi mangku. Dadi apa asané kako, Ngut? Dadi apa, Ngut? Mangkukang somah pisaga mara cocok adan to. Gis, gis, Ngut, gis, gis, Ngut. Dingeh nyén kurenan kén kurenan kako Bu Eri, nyanan semakin ribet urusan rumah tangga, Ngut. Untuk merelaksasi pikiran Anda, silakan kunjungi wisata Tukad Ngongkong. Di sana tersedia tempat selfie bersama pasangan atau keluarga Anda dengan pemandangan gunung dan tebing yang indah dan menawan. Juga tersedia arena bermain seperti kincir, ayunan, dan kuda-kudaan. Juga sangat bagus untuk persinggahan bagi yang melakukan perjalanan Singaraja-Denpasar melalui Petang. Dan tersedia juga kantin sederhana untuk mendapatkan hidangan menemani istirahat dalam perjalanan Anda. Stop, Céng, stop, Céng, stop, Céng. Dija alamat ento, dija, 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 dija? Jalan Raya Pura Pucak Mangu, Sulangai, Petang, Kabupaten Badung.